Da conciencia. A esto lo llamo la fuente de la fantasía. No es así, bueno, no pasa nada, un poquitito, no, digamos como que uno tiene que saber, puede tener la. Me muero si estoy encinta. Me muero, ay no, imagínate tener un pibe, no quiero pensarlo. Igual, no quiero ser mamá y dije, puede salir mal, fue lo que pensé. Y vos dijiste, pueden pasar, y fue como así, claro, pueden pasar. Yo le estoy. Y es lindo también. Vamos a bañarnos. Vamos a bañarnos. Ya es re tarde, pero... Ah, ya son casi las 7. Pensé que eran las 5. Dios, cómo se pasa el día. Un ratito más que rato iremos a caminar. Hice yoga hoy. Recomendado. Voy a dar una vuelta, pero se cae el cielo. Oye, últimamente estoy muy en música. Tipo, no camino con podcast. No tengo ganas de escucharle a nadie ni de acomodar mi vida. Simplemente música. Creo que voy a volver a buscar un abrigo. Tipo, no hice... Sí. Antes muerta que usar un paraguas. Tomé la próxima decisión, salí en el peor horario, estuvo todo el día hermoso para caminar. Y yo, caminata a las 8 de la noche. Creo que tengo muchos más rublos de los que logro entender. Me da miedo que se la resuelva más fuerte, te podrá estar subinando. Pero bueno, vamos. No. Quiero salir a caminar a la mañana, a la puta madre. No sé muy bien qué estoy esperando, me quedé acá porque hay un señor con una familia que me parece confiable y que tiene más instinto que yo, entonces cuando él arranque yo arranco, pero no vamos por el mismo lugar claramente. Tengo que hacer 2 cuadras hasta la parada del colectivo o 15 hasta mi casa, pero no sé si hay techito en la parada del colectivo. El señor de la familia se fue, arrancó. Hice 2 poderosísimas cuadras, pero me di cuenta que si voy a caminar todo esto abajo de la lluvia, o sea, parece peor la lluvia de abajo del techo que desde abajo de la lluvia. Pero bueno, si la vamos a hacer bien. Yo me saqué los AirPods porque me dio miedo. Salí del Mustafa y estaba como... Se caía el cielo. Y cuando entré apenas lloviznaba. Tipo, ni llovía, dale, no seas así. Ay, qué higiénica. Soy la más limpia del condado. Hay como, bueno, una tormenta conmigo en Buenos Aires, en Morón. Acá está lloviendo mucho. Te extraño mucho. Todo me hace acordar de los temas de Charly García. Bueno, nada, literalmente cené en libros de la iglesia, no sé cómo se llama este lugar. Mi abuela nos compraba libros acá, hablando de Dios. Dios esté conmigo, no se hace la señal de la cruz. Dios, por favor, ampárame. Encima no puede ser que hasta estoy linda abajo de la lluvia. Imagínate cruzarme a mí así. ¿No te enamoras? Yo tampoco. Si lo sigo pensando se larga peor y no es la idea. Y me da mucho miedo cómo se mueven los árboles. Si está moviendo hacia un árbol, tranquilamente me pueden mover hacia mí. Y odio el azar porque si yo empiezo a caminar ahora y se larga peor la cagué. Pero si yo empiezo a caminar ahora y frena, también está mal. Tipo, ¿por qué no espero que frene? Porque si no frena nunca, ¿qué mierda hago? Me quedo acá de por vida, ya son casi las 9 de la noche, tengo que llegar a mi casa en algún momento. Bueno, ya fue. Me mato. Porque no me queda otra. Ay, ¿quién me mandó? Y lo peor es que esto yo no voy a aprender, o sea, yo voy a seguir saliendo en cualquier horario con pronósticos poco positivos. Bueno, igual si no, ¿qué estaría haciendo? ¿En mi casa? No, amiga, no estaría en mi casa. Parece una mecánica mirando como, ¿qué haces? Ay, no sé qué hago, ni acá, ni en este momento, ni con mi vida. Pero la verdad que estaría en mi casa
no sé, pensando lo mismo que estoy haciendo acá, solo que en mi casa estaría pensando cosas sin sentido, como entrando en un bucle bastante al pedo, y acá estoy pensando en cómo llegar a mi casa para estar pensando cosas sin sentido, entrando en un bucle al pedo. Creo que está frenando. Pasó una chica en bici cantando "I was singing in the rain". Así que vive la lluvia, tal cual. Vamos, ya está, vamos. No sé si alguna de las decisiones que tomé hoy estuvo realmente bien. Me quedan 10 cuadras. Yo tengo las zapatillas rotas. Creo que no fue el mejor día para... Yo sabía que tenía... ¿Les gusta mi look? Creo que lo logramos, ya estoy muy cerca y hay todo techitos. Podría haber salido peor. La mejor decisión que tomé en mi vida fue comprarme una mochila impermeable.